Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nendaba ethi iKaizer Chiefs ngoku iyamemeza abaphulaphula, iza kakuhle ngoku, iza ngasentweni ngoba ngoku iKaizer Chiefs igqiba memeza into yokubana ke uFernando da Cruz ngumqeqeshi wabo ngokusesikweni, umfana omdala uzawuncediswa indoda yapha eEgypt ezomu-assistant coach wakhe eseyibizwe egama layo linguMohamed Abbas. Uyena ke uzoba lisekela mqeqeshi ke lika-Da Cruz, yindoda okanye inzalelwane yapha kwilizwe lase-Egypt egama linguMohamed Abbas. Maske sikhwele ke sithethe ngaye lo uDa Cruz okubana ke umfana omdala kuqhubeka okanye zeziphi na izinto aziphethe esandleni ezistrong abaphulaphuli. uDa Cruz lo uphethe i-UEFA Pro License baphulaphula, into ethetha ukuthi ke ungumqeqeshi osezingeni eliphezulu ngoba kuye kuthiwe xa ibizwa ngolwimi lwasemzini le UEFA Pro License ibizwa kubana ke i-highest coaching certification in football, highest coaching certification in football. Yiyo ke leyo ke indlela ebizwa ngayo ke la UEFA Pro License yakho umfana omthanda, ethetha ukuthi ke ungumqeqeshi osezingeni eliphezulu. Sithetha nje nawe umfana omdala waqashwa phaa kwilizwekazi laseMorocco. Umfana omdala eqashwa ke yiMoroccan Football Federation njengo-technical director wakhona phaya ke kwilizwekazi laseMorocco. Umfana omdala lo kaDa Cruz uqashwe phaa ligqiza lapha eMorocco umfana omdala. Masike sithi ke njengoba phaa kwilizwe laseMorocco ke uDa Cruz sebenza njengotechnical director wakhona umfana omdala, kulindeleke into yokubana ke apha eMzantsi Afrika afike ke kupheleni kukaJuni apha kokuqela kule Kaizer Chiefs. Eneneni ke nangenyaniso baphulaphuli ke abakabalwa ke abanintsi abantu ke azosebenzisana nabo phaa uDa Cruz. Kusabalwe nje le ndoda izoba ngu-assistant coach wakhe phaa, indoda ke inzalelwane yapha kwelizwe lase-Egypt, igama layo ke bendike ndalibiza nguMohamed Abbas. Kuyena ke ozoncedisana noDa Cruz phaya ekuqeqesheni iqela leKaizer Chiefs. Sithetha nje nawo le ndoda ingathi ke yona ke seyilapha kwilizwe laseMzantsi Afrika. uDa Cruz ke yena kumfana omdala akakanyatheli ke lapha ke eMzantsi Afrika, usagqibezela ke izinto ezithile phaa kwilizwe ke laseMorocco. Besike satsho sathi ke waqashwa phaa ligqiza ke lapha eMorocco, iMoroccan Football Federation njengo-technical director wakhona kumfana omdala. Usaza uqala agqibezele ke izinto ezithile phaa, emveni koko ke anduluke azojongana nomsebenzi wakhe phaa ngaphakathi eNaturena. Injalo ke baphulaphuli ke into ke yeKaizer Chiefs ngoku imemezile into ethi ke uDa Cruz uzoncediswa nguAbbas wapha eEgypt. uMohamed Abbas nguyena kuzoba assistant coach ke kaDa Cruz. Mhlawumbi ke nabanye ke basazawubizwa ngobizwa. Ningangena ke baphulaphula ke nani ke nitsho nento yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.